Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni 14 August 2025, jing nikho hi 15 August hung hiding ahitan, Independence Day hung hiding ahitan, hiche bana chu janhi nikho chu Meitei ho dinga chu amaho Tirot Singh holoi, freedom fighter ti ding ham, hiche ho chungchang ho jong chu amaho hin ana mang uve ti ho jong chu mu ahin. Meitei ho jong nasatah in ana kikhom uvin, a leader ho jong ana toukhom uvin, kihouna jong ana nei uvin, thulhuhna ho jong anei uve ti ho jong mu ahin, hiche ho jong chu hin seihoi tin. Chule tuni 14 August 2025 hi NSCN ho dinga jong hi, NSCN luboh ho thuphon dungjui le amaho movement dan dungjui a chu tuni hi amaho Independence Day ahin, Independence amu lou vang uva chu Independence Day tia hi ana minvo tuni kho ahin, hichea hi eiho Kukiland gamsung jong hi nasatah a ahin jot uvin, makhan chan geiya khu Naga gam sona dinga hi tohgon anei jing uve ti hi Kuki chaten kimamo lou ahi. Ahinla hichea hi Kuki chaten ichan ham khat a social media a hi thu chom chom hi ithe jiuvin, hiche ho hi ahithei ahile ibol lou diu tia jong KSO General Headquarter thupehna jal a branch jouse KSO hon jong thuphonna ahin bol uvin, chule ahilchetna jong akinei in, hichea hi lunghang lheh jongleu hen, amahon ti jongle ahilou lai ahi, ahi tengle bou ilunghan diu ahin, ahinla ahilou ho chunga hi kampau phalou tahtah isei uva, khat le khat kitohmona thei, khat le khat lunghan theina ho hi ibol lou diu ahi ti ahin. Kangpokpi Sadar Hills langa KSO hon jong hitia chu tui ho ana hom uve ti ho jong chu mu ahin. Hiche hi phat masa a jong kasei tan, Kuki chate hin thalbou a galkap hi galkap ma ibol uvin, hiche hi ahipoi, lungthim a jong galsat ngai ahitai tia jong chu kana sei ahin. Tuni a hi amahon hitia kiphinna ahin nei ho hi gave leu chun, kum danga jong hiche tobanga nei khah lou u hi chu. Makhan khopi sung jong hiche tobanga hi alop khah lou u. Ahivanga tu chunga hiche tobanga ahin lop nau hi ipi jeh ham? Tu chunga hitia tohgon ahin nei pau hi ipi jeh ham ihet jeng u ahi. Seilouva jong kihe ahi. Hijeh a chu ilamkai hon jong pan ana lauvin, tui ho jong ana hoppi uve ti ahi. Hitia chu ibol uva ahile amaho hi isuhboi uva, amaho lunggel banga i um sang uva chu alunggel lou lam tah ahi. Na itoh uva, in eiho natoh ho jong hi ihin masot theina ding joh ahi. Lunggel inei u ngai chu. Sappao a kisei kit na lang le, ana het thei kit diu ahin. Tuni a chu amaho Independence Day ahi vanga chu, hiche makhan a pat a Senapati chan a kijot uvin hitia chu, toukhomna ana nei uvin, kihoukhomna ho jong ana nei uve ti ahin, akihoukhom vang uva chu, eiho banga hi eipao eipao a kisei a, kijatu hilou hi chu. Hijeh a chu akhenkhat hin athei amo a hi sappao aman u. Akhenkhat hin athei amo a kolpao aman u. Akhenkhat hin athei amo a Meitei pao aman u. Hitia chu kihouto u hi bou chu. Apankhom got vang uva hi pangkhom theilou chu. Video masa a jong chu kana sei tan, NSCN iti hung kiphudoh a. Ahilou vai le amaho kikah a political u afail jina hi ipi jeh ham ti ho jong ijakai kana sei jou ahitan, ana ve nailou hon hiche Kuki News channel mama a chu ki upload ahin, hiche chu ana ve leu chun hichea kona chun hetthem diu ahi ti pa chu iga sei thei u hintin. Chule janhi 13 August chu ihet soh keu ahin, hiche 13 August nikho jong hi ga het thei kit dinga chu ga vel sei leu hen. PR kithah pat kit hita chu. President rule hung kithah a koi ni, hung active pan ta chu. Janhi a pat na chu President rule hung active ma, hichea pat na hi, ichan ham khat lha gup sung hi hung chal lha kit ding hi. Hijeh a chu ichih thei u ngai. Lha gup sung hi Hita chu PR hung kit ding, i gamsung uva i operation jat chom chom ahin bol diu, ahin toh diu, ipi ipi ham tampi ahin them diu ahin. Hiche bana jong chu Assam Rifle le Manipur Police ho kithokhom a hi district chom chom a hi operation ana bol uvin ahile, mi ko lang ana mandoh kit uve ti chu. Mi ko ana man na lah uva jong hi mi thum ho, mi ni hi drugs a kiman ahin, case chom a kiman ahin, mi sagi ho vang hi ahile chun thingnoi case a kiman ahi. Thingnoi mi sagi ana mat tha uve ti ho jong chu tuni news ho a chu ina mu soh kei diu ahin. Aban le, Naga ho hin tua hi nasatah a movement nei jongle, Naga tahtah ho hin ichan ham khat na amaho tohgon hi, amaho hin possible ho ti chu thil ahi thei ding, amaho dinga phachom ding ho hi ana thum uve. Ahinla NSCN IM in vang, hita chu no surrender, no retreat. Surrender jong kibol pon tin, kinung jong kinung chon lou ding ahi. Hiche framework agreement kisign pa chu, hiche dungjuia chu kichelha ding ahi, ti hi amaho tohgon chu. Ahile, hiche NSCN in tohgon anei pen, framework agreement a sign chu ipi ham, video masa a jong chu kana sei ahitai. Hiche va hi amaho hin separate flag, separate constitution ti chu ahi thei lou ding ahet nau chu Naga ho hin. Hijeh a chu amaho hin, neihin suboi hih uvin ati ahi jongle, kacha Naga ho hin nasatah a suboi jing u. Tua jong hi movement, movement ati vang uva chu, amaho hin Nagaland a mipi ho, Naga ho ding ngaito louva, apolanga Naga mina kiminvo kacha Naga ho hin policy nasatah a sem uva, politics a hi apeile, apeile jing u. Itiham khat na movement hi ahung chalha ahi jongle, keiho kalet jo na diu ti tohgon nei hi chu. Eiho seh seh hi alubuh kichu ihiu ham tile, amaho jong hi eiho tobang banga nasatah a lubuh kichupi kit u. Ti chu alen ding kichu a pan la ngen ahiuve ti jong hi mu hi kit ahi. Aban le Meitei hon jan hi kiloikhomna a, jan hi ana toukhom nau, hiche va chu ipi ana sei tauvam tile, amaho hin tua hi leader ho jouse toukhom uva, Manipur gamsung hi akeh louna ding tein peace nung um theina dinga hi tohgon nei ding ahi ti pa hi kiphatsahna ana nei uve ti chu. Thulhuhna ana nei uve chu. Iga het thei diuvin neocha ga sei be leu hen. Amaho hin ahithei ahile Manipur gamsunga hi jat thum kicheng chu Meitei, Kuki, Kacha Naga ho. Na, Kacha Naga hiche ho se kicheng chu. Hi, adang ho jong, Pangal ho jong umna chu ahi jongle, neokhat alen dom chu hiche ho se chu. Nepali ho jong cheng chu. Hijongle, hiche lah a hi, tu le tu a hi, Meitei le Kuki kiboi chu. Meitei le Kuki kiboi jeh a chu, Meitei hin, Naga ho hin, eipanpi theina ding, Kacha Naga ho, Milong ho hin, eipanpi theina ding tia tohgon anei u chu. Tohgon anei pau chu, amaho hin, Milong ho ahin tosot u le, Milong ho hin, achom beh a kihei kit u chu. Tua Meitei ho toh Kuki ho akitoh lou petpet nauva hi panla a, ahithei ahile igam u hi kehlet ding ahi. Itiham khat a Kuki te hin tua hi apanlah dan hi ivet le amu diu dol ahitan, hiche ho tua buffer zone kisem ho hin bol u hen lang le Milong gam tampi jong ahin lahna diu aum e, chance aum e ti hita chu. Hijeh a chu amahon hiche langa chu atosot kit u le amaho kikah a jong hi kitoh kit talou chu. Hijeh a chu ahithei ahile, eihon inatoh pau, propaganda ibol pau hi adih tapoi, ahithei ahile, chamna sem jo taute. Chenkhom theina ding, masang tobanga kitoh tah a Manipur akeh thei louna ding tohgon nei u hitin. Hiche chamna aum teng le i movement pau thah bol u hite. Adeldohna ding hi thah bol u hite. Ti hi tu le tu a Meitei lunggel ahi ti chu ga het theina diuva ihin sei kit u hintin. Aban le Thadou Inpi Manipur hon jong tua Meitei ho Khongjom Day ati pen u hi, hiche ahin tosot kit uve ti chu. Hiche vai ga ve leu chun message ahin thot uva. Meitei ho tu chunga athil man ho chu nasatah a amahon kipahpina ahin bol uva, Thadou Inpi in hichi khuchi tia hi, apahchatna thu adan chu India Independence Day teng le hin, gamdang hon jong hita chu message ahin bol jiu chu. Gamdang ti le hen, US hi hen, ahilou le Indian airline ho sese chun, Independence Day kipahpina message ahin thot jiu chu. Hichi tobanga chu tu chunga jong hi, hichea hi Thadou Inpi Manipur phai sunga galut mi 17 kiloikhomna ho chun message ana thot kit uve ti chu. Hichea hi gave leu chun, hichi message hin thot jong hi M James Thadou, ihet u chu la, press media bola a u a ti chu. Hichi chu hi chu. Aman hita chu thu ahin so kit e ti hi mu ahin. Chule eiho gamsunga Songpi langa jong hi nasatah a kigotna anei uvin, Kangpokpi hi hen, Songpi hi hen, kigotna nasatah anei uvin, rehearsal ho jong abol uve ti hi chu. Hichi lim lah pen hi ahile chun Kangpokpi lang ahin. Hijongle Songpi langa jong hi 15 August manna dinga rehearsal nasatah a kigotna akinei ti pa chu hettheina diuva neocha ihin phon be kit u ahin. Aban kitna hi Kuki Inpi Saikul gamkai a kona hetsahna, gamsung mipi ho koma hetsahna ahin bol u ahin. Hichi jan hi a thu, hetsahna ahin bolnau ahin. Amahon asei u hi ahile 19 August 2025 Tuesday ni a patna hi lampi kikomtona, Saikul le Sapermeina kijottona lampi hi ahoi tapon, che le vah le ahahsa lheh jeng tan, hijeh a chu hichi lampi hi kisem pha ding ahin, 19 August 2025 Tuesday ni teng le hin koima hichi ni a patna 22 August 2025 chan geiya hi koima lamlha talou dingin tepna ahung kinei ti hi chu hetsahna ahin bol u chu. Hijeh a chu eiho hin lampi ikisem phatna dinga tohgon ihin nei uva hetsahna hita hung kibol jou jongle khenkhat hin kiphutun tuna min lampi asem phat gotna ho gakichonse jeng ho jong umji ahi jeh a chu. Tu chunga Kuki Inpi Saikul gamkai hon jong mipi ho 19 a patna 22 chan gei kikhah ding ahi tia hetsahna ahin bol tauve ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin. Chule tulai hi PM Kisan hung lut khang ahitai, ahung lut phat ahitan, ahung lut sausau uva mi tampin jong imu diu katahsan in ahinla. Hichea ihet thei diu khat chu PM Kisan ahung lutna hichi bana jong hi mi khenkhat in Mizo minal ahilou vaile apps, duplicate apps ho hi asem uvin, fake ti ding ha. Hichi fake apps ho hi asem uvin, mobile a apps ho khu ihet u chu na. Hichi ho tobang khu asem uvin. PM Kisan sum lah theina dinga hi apps asem uva. Hichi apps a kona chu, PM Kisan namu thei ahi, na detail fill up in, hichi bol in, khuchi bol in ti ahi, government pa a dan ahi, ahin sem uvin. Hichi asem nauva apps kidownload na thil fill up ho chu asum u, hita chu a bank account u khali hi jeng ti chu, a bank account a sum um jouse chu koi sum mu ma lah lah a, hita chu kichai jeng ahi ti jong hi mu ahin, hichi ho hi mi gamdang a chu August 7 lah a jong chu nasatah a ana kithang ahin. Tua jong hi eiho gamsunga hi mi khenkhat in PM Kisan iloi khat in ahin mu ahile, ei jong kithanom a hita chu bol ding kigo a, apps ajat jat kihol a, internet a hi ajat jat kihol. Hichi tobang hi tohgon um thei ahi jeh a chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, tulai hi internet a hi mu lou ding aum tapoi. Ijakai kimu ahi. Ahinla hichi lah a chu lhehkhen theilou mi kium kit ahin. Mi khenkhat in thu ahin mo seisei ahile, kitahsan pai jeng, min asum mu dan ho, ajat jat editing ahin bol uva, ahin sem uva, ihin vetsah le, kithanom a, kijao a, isum hung mang pai jeng na, ahung man phat le, kilim doh pan. Hichi tobang aum jeh a chu. Hichi tobang ichung uva achuh louna ding, ichung uva alhun louna dinga chu ihung kihetsah masan u ahi ti pa chu iga het theina diuva ihin sei u ahin, tin fake apps ho hi i download lou diu le PM Kisan min a hi apps ahung kisem ahile, hoitah a i vetchil u angai ti pa chu i het theina diuva i hin sei kit u hin tin, chule KSO Songpi Block hon jong janhi langa ina sei u point li ho chu ahin tahdoh kit uvin, amaho lhanga jong, amaho block ho het dinga jong hi ahin so kit uve ti ahi. Abana chu langkhat langa hi i vet kit nai le Thadou Tribe Committee Songbung, hiche Assam District ahin, Assam gamsung ahin, Assam State sunga Dima Hasao District sunga kona hung kiso ahin. Hijeh a chu hiche jong hi i ga hetthem u angaiyin, hichea hi tua i ga sei u apps i tiu, PM Kisan apps hin sem a, fake apps sem tabanga chu tua hi i gamsung, i namsunga jong hi i vetna hile fake kitam mama. Mihem ho hi ahilou langlanga kisa kidimset jeng ahitai. Hijeh a chu tunia jong hi, hichea Thadou Tribe Committee Songbung hon aseinau, abona vang i hin sim lou diu, hijongle i ga het theina diuva amahon asei u hi, Kuki Inpi Assam kilolna resolution jong Thadou nam min, nam hina a kisanpeh pon, akisanpeh pon ahi ti. Kuki Inpi Assam in Kuki chaten i kiloikhomnau, i tahsan pen u Kuki Inpi nasan jong i pom talou uva ahile chun, i namsung u vang hi aboi lheh e ti chu hichea kona hi mu ahin. Tulai a hi i namsung uva app seh seh ahi tapon, i namsung jeng uva jong hi fake tampi hung um ahitai. Hiche ho a kona hi i kichih thei diu ahi ka nam mite ho. Hiche tobang thuphon ho hi ngailou ahi. Tunia hi Manipur gamsunga Kuki chaten i thum u le i tup u hi i molso lou ngeingei uva ahile, Assam a cheng inlang, Nagaland a cheng inlang, hoilai mun a cheng jongle chun so a na pan ding ahi. Hijeh a chu hiche tobanga thu kisokhum a Kuki suhminsetna dinga natoh phat ahi tapoi. Thadou kiti chu Kuki nation sunga tribe hung kikhai lhala a khat ahi. Hiche ipi bola i hetthem lou a, ipi bola tunia Thadou hon Kuki kahipoi i tiu a, Lamjathang tobanga fake Kuki hung pengdoh ho hi PM Kisan fake apps hung um banga chu ipi bola i tahsan u ham? Na man ding ahi, nikho khat le nahung kisih ding ahi. Hijeh a chu Kuki kiti hi tribe min ahipon, i nation khat u ahin, i nam pumpi u tribe jouse kiloikhomna khat ahin. I ham u la kiheto soh kei. I hin dan u la kithakhat soh kei. I chondan, i pu, i pa chondan jong thakhat soh kei. I pu, i pau jong thakhat ahi. Mo a ucha ahilou vai le, mihem a hung kipen phat na chu min chom chom a kinei thu ahin. Hijongle, eiho a kikhen thei i um pouve ti pa hi ipi bola tuni chan geiya i pom thei lou uva, hiche fake Kuki ho hi i pom jeng u. Hiche ho nungjui ding ipi bola i hung kigot got jeng u. Hiche Lamjathang in ajat jat press release abol a, ajat jat ahin so ho po hi ipi bola i tahsan u ham? Tunia na Thadou chanpi Manipur gamsunga deilou, ahilou vai le lungsetna bei hila min na thapi uva, abong abal a na chenpi uva, tuni chan geiya na lunggel u, keiho Kuki kahi pouve nati kit nalai. Koima chan na mamo pouve. Kuki kahi poi ti jongle chun Kuki mina na thi thotho ding. Kuki mina zalenna na mu thotho ding ahi. Kuki mina hi thil na mu lou chu Thadou mina imacha na mu lou ding ahi. Tunia Thadou Kuki kahi poi nati ahile Lamjathang banga Biren uicha a na pan ding ahi. Meitei ho uicha a na pan diu ahi. Meitei ho uicha keu hilouva, Assam ho uicha a jong na pan diu. Nagaland, Naga ho soh a jong na pan diu. Hiche chu ahi. Hijeh a chu i nam pumpin tunia i tup u le i doi u. Kuki chate hi hitia hi i um jing uva ahile phat khat le genthei hahsatna i toh diu ahi. Hijeh a chu ikhang ikhang uva zalenna imu theina diu, mi banga gam inei theina diu tia tohgon kineipa hi itosot uva ahile, hichea chu ipankhom uva ahile, ibonchauva hi phat khat le gentheina hahsatna hin toh jong leu hen ikithokhom thei u ahi. Tunia Assam a cheng ho seh seh in, keiho hiche kahi, khuche kahi ti jong leu chun tha nanei lou diu ahi. Nagaland a cheng hon jong tha kinei lou ahi. Manipur a cheng hon jong tha kinei lou ahi. Hijeh a chu hichea chengkhom ho jousen tha inei theina diuva chu tha ijet khom u ngai ahi. Tuni chan geiya ihina idinpi ngam louva ahile chun, hoilaiya koi thu ilah diu, koi in ithu alah diu? Masanga ipu ipa ten gal ana sat uvin, British khang laiya patna gal ana sat uva, ana kipangkhom ahin, ahinla tunia neocha ihin bol thei a, kasei thei e itile, hichea chu inam sunga ahilou, ahilou ihin boldoh pau hi ahithei ahile ingah diu ahi. Tunia jong igalsatna ho ahiloule India a dinga jong hitia chu ipu ipa ten pan ana lah uva, igam sung u venbitna dinga jong hi British gal jong ana sat uva, Kuki Anglo War tia jong hi um ahi. Tunia hi eihon pan ilah louva, hoitah a ipankhom louva ahile, ipu ipa teu chunglanga kona ihin vet uva, ichan ham khat a ichung uva lhase ding ahi ti jong hi igeldoh u ngai ahi. Eiho ucha khat le ucha khat hitia ikinah tou uva ahile chun, namdang jatdang ho chun iti ihin gel diu ham? Tunia najat chanpi nanoise a, najat chanpi minsetna ding bou nasei sanga chu, najat chanpi chu jathop in, nang dinga hatna hintin, nang dinga nikhat le naboi ni teng jongle nakithopi ding hung dimset ding ahi. Thadou ho chu aboi tauvin, Kuki ten la kithopi nom pouvin, Meitei ten ahin kithopi e ti hi hung umlou ding ahi. Hiche chu iti jongle hung umlou ding ahi. Tunia ajat jat isei u hi ahithei ahile ingah diu ahi. Ihinau, Kuki ikiloikhom nau, Kuki min ahin. Hiche Kuki noiya hi tribe tampi um ahi, ucha tampi um ahi. Hiche ho se hi ahithei ahile, ihina pau hi idinpi diu ahi. Ihina pau a hi ipan diu ahi. Tunia ihilou lou nau, melma ho hat hatna dinga hi na itoh lou diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Kukite hi lungdon e um uvin, janhi a jong kana sei tan, hichea point li ho hoitah a nasim uvin la. Meitei hon, nangho hi agam nei nahi pouve, Kuki kiti aum khapoi, ati ahile, kitahsan pai jeng, Lamjathang jeng nasan in jong, hitia chu interview abolna a jong, Kuki haibasi Manipur da lei ti. Ahile, Meitei ho toh kidou chu koi ham kati chu. Kuki ten gam nanei pouve, hinge government dan dungjui ahiloule tuni chan geiya chu state akinei poi. Hijongle itouna, itoupha nau gam chu eiho gam hilou ham? Hichea ina chen nau ipu ipan British gal ana satna, kagam u nachot theilou diu ahi tia, kagam uva nangho vaihom thei pouvin nati ta, gal ana sat u chu igam u hilou ong. Hiche chu tuni chan geiya chu min avetna ahile, Kuki chate chu gam neilouva kium chu. Hiche chu kipohnat jeh a tu chunga gal kisatna hi ihet them diu ahi. Khamthei bol nahiuve tile, hinge khamthei bol kahiuve tia, khamthei ale aja atamjo a ibol pau hi, hiche jong ingah diu ahi. Mi seisei ingai uva, eiho phatna dinga kisei tengle koimachan ingailou pa vang hi lungdon umtah khat vang chu ahi. Na thilthu mu jong mu pouvin nati tile, hiche mulou sanga chu sum kamu ahile aphajoi tia, sum muna ding, eima phatchomna ding bou ihol kit pau jong hi ingah diu ahi. Hiche chan chu neocha kasei nom ahin, muntina kigotna chom chom hi aum tai. Kacha Naga hon jong kigotna chom anei uvin, Meitei hon jong kigotna chom anei uvin, eiho Kuki chaten jong kigotna chom kinei ahi. Hiche lah a chu hoilai chu na support ding ham? Meitei kigotna na support ding ham? Ahiloule Kacha Naga ho kigotna na support ding ham? Hoiche pen chu na support ding ham, ahilouleh na hina, na sopi, na sanggam, na nam chanpi, na jat chanpi chu na support ding ham. Kilhen in tuni a hi phat na nei nalai. Ahinla tuni a, na sopi, na u, na nao, na hin engbol a, na hin suh lhasetna, na hin engbol jing ahile, na lhaset ni a, na genthei ni, na hahsat ni tengle kihet in. Koima chan a kithopi ding umlou ding ahi. Tuni a na melma hon jong na hin kithopi pon tin, tuni a ka loi phapen ahi nati jong chun na hin kithopi lou ding ahi ti pa hi ka seidoh nom in ahi. Hiche chan chu tuni i houlim thei nau, mun tina kona kigotna chom chom a um e ti pa. Eiho Kuki chate hin i hina i dinpi ngam lou va ahile, eiho hi Pathen cha tia jong kisei angai poi. I hina bon kidinpi ngam lou va, a fake nga i um um jing u le, hoilai a chu chamlhatna i mu diu ham? Hoilai a chu kitohna um ding ham? I hina bon kidin ngampi lou va, i hilouna hel khat na, nasatah a thi ngam pel a kiding ngam, ka thi le ka thi tia Meitei gam a kilut ngam chu. Hiche tobang a chu na gam na nam a dinga chu ka thi le ka thi tin lang pang le chun tuni a hi ichan gei a choiatna na mu ding ham? Na gam na nam chanpin ichan gei a na hin choihoi ding ham ti hi kigel le chun ichan ham khat a nang jong kisemthahna na nei mai thei e. Tuni Kuki News ve jouse na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.